So welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Abatsopano 10 tulowe ku South Africa pamene ndithu kwafika ndege yochokera ku Israel. Yes, ndege yochokera ku Israel imene yanyamula ma Palestina okwana 153 kufika mu dziko la South Africa. Nkhani makamaka it's a little bit ndiyodabwitsa pang'ono komanso like sakudziwa sitikudziwa kuti chikuchitika njani kumene koko nanga zimene zikukhala bwanji. Yes, kumene kundithu takulandirani pa Malawi Cameras YouTube channel pamene timadziwitsana nkhani zina zosiyanasiyana za around the globe, nkhani zosiyanasiyana. So mwina mwamva mwina mwaona kuti ku South Africa ndithu kwabwera ndithu ma Palestina okwana 153 pa ndege. Koma pali zinthu zingapo zimene zikuoneka kuti nzodabwitsa kwambiri chifukwa ena kufunsa ku Palestina ku Israel nanga ndege yachoka ku Israel nanga anthu oni ma Palestina ndiye zakhala bwanji. Yes, nkhani ili pano ndiona kuti nonse mwina samukudziwa Israel ndi Palestina imweyo, right? Ndi Palestina imweyo chabo kuti anangogawa nangasema kuti basi chisoni chinapesa nkhwali nthawi imeneyo kalekaleyo basi kumene kunali ndithu ngati anthu ako Palestina jakhalako kumene kuchako, therefore basi kubwera na Israel basi kuchokera m'mayiko achizunguwa ku Europe and kunda ngasifeyo tukana kulowa Chikristu ndi pamene tukana kulowa Chikristu then mayiko aku meneko kwa kuthamangitsa. So actually nakusanisa the video semene miyuda wina rabbe wina amalongosola zimene zozo kuti ifeyo zimakhala motere. So anthu amene aja atafika ku anawapatsa malo kuti no it's fine mutakhala kunoku zoti zopanda vuto zimene zoso. So anawalandira kumakhala kuno kujako mwana ngati ka town kumene kuli Jaffa, time ino mwachilo Jaffa and panopa kumene mwachilo kuti ku Tel Aviv kumene kuli ngati capital city kwawo. So iwa chali mmene mujambo tsopano then kena kwana baganizo ti apapa tsopano fa inali imene ndi movement ya mazionist. Mupanga check pa Google kuti mungopanga check, mungopanga just type, mungopanga type kwenu zoti Zionist movement, mupanga check kuti founder wake anabisa ndani, mupeza information yonse. Panopa guys information ndi ambiri kwambiri sikuti munthu so azikhala makaya kuti apa zokhala bani information ndi ambiri panopa amene anabisa founder ndi Theodore mumpeza pomposo ndithu nkhani imene situfati pite kumene nkhani yali loli ndifuna tilongosowe nkhani okhoza ndi za ndege imene yafika ku South Africa ku Oliver Tambo International Airport. So anthu anafika amene mujamo kumakhala kanako anakuganizira akuluakulu fetu mumuzooneka zoti kwabwino ndikunokuto kuti kenako mkamba kupanga build city kenako anthu seaja mkamba kuapusha sona tapatukani kunotu basi ili ndi dziko la Israel ku Palestina kuno. Yes, pomachita kuti ku Palestina ku time nthu kunali ndithu passport kunali chilichonse mene umakhala airport chilichonse mene machizola mmoja anapo kuapusha anthu aja kuapusha kuti ino tapera basi. So mene mukuchita kuti mu Tel Aviv panopa mene mukapanga check mu history mupeza kuti kusekuja ndithu kunali ku Palestina. So sekuti ndi mayiko kuti awiri osiyana yayi koma ngasi that's why kumabwera decision kuti pakhale pakhale mgwirizano wa mayiko awiri Palestina ndi Israel to resolution state kuti chabwino tizisiye zokangana zabwino tingogawa basi pakhale mayiko awiri. You understand zimene Israel ikukana pano but yofuna itengeretu zokose. So zimene zikupasa ni idea nokuti why pakumabwera two resolution state kuti bwanji tingopanga zoti pakhale mayiko awiri basi
you understand, for dziko limodzi kale alisakudziwa zimene zonso. So anthuwa ena mina amathawa khala maganizo kuti yayi anthu amene aifota nali Islam Palestina ko Palestina sikuti ndi Islam yekha. Palestina ndi munthu basi, munthu kuti amamveka ngati kwathu kuno ku Malawi titho kumveka ngati titinkumika ngati munthu khanga wachiyawo wakhanga wachiyawo kawe ndi ma Arabs ndi pamakhala confusion, pamakhala kubalalika kwa mwinatu ngoda munthu akwankhula chiyawo azolere jomba azolere abwere pano akhale amwe drinkadyo. So ena amuna ngati munthu akangotera kuti iye ndi Islam. No, amaja nkhawo ndi wachiyawo, right? Koma no si Islam. Same thing ku Palestina. Palestina kuli ma Arabs. Habibi, how are you? Great. Nde munthu akangwankho yonche chacho anthu amuna ngati basi muluya amene ndi ndani ndi Islam. No, pali aluya amene completely ali ma Christians, ali a Kristo. That's why my report amamveka on Israel yaphulisa church ku Palestina. Ina nkubada about Israel yaphulisa church ku Palestina. How come? Zokuteka bani zimene zizi. How takeable. Chabwino. So iwaja I hope ndalongoswa bwino fatu mfaziti tiziyenda ali modzi. So kumene kuja anthu aja anamba kwapusha kuti basi niyo chokani chanchani. So they don't care. Sasa mala kuti iweyo kaya ndi wachi Kristo ka wachi Islam ka wachi mpezi chanji ka wachi Yuda so komano fa kumene kunaleso Ayuda so kumeneko. Kuna Ayuda, kuna Kristo, kuna Islam. Palestina kucha koma warabwera awasoba ndi movement yawo ya Zionist yo. Ya Zionist. Ndi imene so banamba kwapusha anthu ena kuti akumene kubasi ikhale dziko la Israel. So that's why makhala debate imene makhala kuti bwanji simuri banga recognize, bwanji simuri vomereza kuti likhale state. Ndifena mara dziko la kubali manje sidziko, you understand, because anthu ambanga understand mene zinthuzo zinayambira. So anthu andosiyana si Ayuda amene temadziwaja pali Ayuda ndi pali amene wawa si Muyuda wina aliyense amene ali Zionist pamene timvane bwino si Muyuda wina aliyense amene ali Zionist ndi wina, Muyudaso ndi wina. Zikhulupiriro za Zionist ndi zina zokuti simangaziwonde. So sitikupita kumene koko. So anthu amene wawa ndapasa background, right? So anthu amene wawa sobano abanga zawo zija pano sobano actually ali mphamvu zopanga even control America zose. So pano after kwamba kwapusha anthu aja kwa kongontha amene anapeza aja pano bafuna acho atengile malose aja amene kuja kwathamangisa anthu onse amene kumene kuja aja, right? Kose ku Gaza Strip kose kuja chabwino. So afuna so atenge paka abanga expand napanga so video pano yoti afuna mpaka na Lebanon chane kwa paka fa ku Mega chabwino. So anthu amene ajawo so pano after nkhondo ya 2 years imene yakhala kuchitika pa 2 years iba anapempha mayiko yandikira kuti akulu anthu atenganiko ni anthuwa chani komano ngati Egypt mayiko amene ali manebaza amene sanalole, Jordan sinalola, ayo sitizenga anthu mese nthaka ndiyawo akhale kumweka. So Israel ikhale kupanga zimenezo and Trump wakasa kupanga so zimene ayayi bwanji tingofuna taike madala ama Arab siwa ina ndajana koma actually anwange usakufuna komanso ba Israel ndi zimene akufuna komabe mayiko achulu yawo so sakufuna kuti ayo ase muli bwesa kuno anthu bwanji kwanuko zikutani chabwino iyo yapita. Therefore, so mystery chifukwa kambe nkhani sobano imene yandege imene ichitika pai 153 anthu amene wawa zapeza kuona kuti abwera ndi mapassport kudzera ku Tel Aviv kumene kundaka. Remember kuti Palestina panopa kulibe like sidziko panopa aphwasa kulikonse sungakhale ndege, kulibe ndege kulibe airport, kulibe chilichonse, like kulibe chilichonse. So airport yake ndiyo mwe ya Tel Aviv mwe mu Israel mwe mina akumucha kuti mu Israel chabwino. So mene mumu pamene amatuluka because these guys they know awawa akudziwa ma Israel akudziwa kale kuti kulibe sokwenda kumene angatulukire ndiko mkuno basi fa ndimo muno, right?
mono so ali ndi mapassport ama Palestina so mapassport amene afika amene mujamo kuti awadindire chidindo kuti akutuluka sana awadindire pamene exit chidindo choti akutuluka mujino mmene umo sana awadindire. I don't know why, because maybe amaona zoti aidi pacho sito amuno tusino amu Israel ino pacho ndamo Palestina. So mu Palestina mulibe chinthu chonse, ma buildings, ma chani, ma airport, kulibe kana kali kosi chonse chinagomolidwa. Koma palibe so route inaso imene angayuze. Ndiyo mwe basi. Fande dziko ndi limodzi. For iyi ndi town jabe. Tel Aviv iyi yanguhanga pa center, ndi town, ndi capital city, and the time name chido so Jaffa. Inaliso capital city also ya Palestina. So masemo ewaja anayitenga then akukanika sobano akuti singakudindira chidindo kuti nyumbrani kuti mutuluke komano mukhoza kupita. So anthu aja ndege ndithu nanyamuka ndakafika ku Kenya, kafika ku Kenya pakafika ku South Africa. Koma pali zinthu zingapo sizikudziwika bwinobwino kuti chifukwa ku South Africa samadziwa ziri kubwera ndege yochoka ku Palestina, samadziwa. Komanso sakudziwika bwinobwino amene wapanga organize kwa anthu amene atuluke. Zina zake zunguoneka zodabwisa like Minister of Homeland ku South Africa samazochinjuse, President samazochinjuse, palibe amene amadziwa ku South Africa kuti kubwera ndege kuchoka ku Palestina. Palibe amene amadziwa ndege afika ku Kenya, kufika ku South Africa, Oliver Tambo, Johannesburg. Akulu zukhala bwanji. Komanso china ndichi, even anu akewa samadziwaso kuti apita kuti. Even anu akewa Palestina 153 samadziwaso kuti apita kuti. Pamenepo pali ma question mark osiyana kuti zikutheka bwanji. And ndege mana kwera mundege amene munakwera kwa ndege mene mujamo kwa ndi mamawa pamwe ya ntukati chanchane tima snacks umaja bwino wakaundi masana kwa bwa nditumiri ija mpunga mpude ujao shawo amene ndege mucha amene anthu anauluka ma hours ambiri komano no madzi, no food, no chakudya mene mjamo ndege mucha mpaka anafika. So anafika ku South Africa kuna kuli bongo lina yake limene limeshodo gift of the givers, if I'm not mistaken, gift of the givers. I think mnowake ndi Imtiaz Suleiman or something like that. Imtiaz okay, so yeah, komano Kangare Suleiman. I don't know if I'm not mistaken. Ndi adai na agende tu. Anwaga bungo limina gift of the givers. And I think the bungo yochu kwa hambira maliziwa kwambiri ku South Africa fa ama kwenda kupereka kwambiri ama kwenda kugawa zinthu ama kwenda kutenda zambiri mbiri zochitika zimezimachitika kumene. So amene anazafika sobano ku airport kuja anthu chisima ndikupasa zakudya, ndikupasa madzi, ndikupasa whatsoever. So sakudziwa so kuti like what's the way forward. Ina waona kuti basi awabhukira malo mahotelo awalandira ma transport kama some like you angofika sakudziwa so kuti South Africa okay. Come on, the question is amene amapanga organize izo says izi ndi ndani pamene lingani amene amapanga organize zimenezo so ndi ndani tizeti ndi maIsrael omwewo kaya nanga yosatenda zidindo njani pako kazi zifuka ziwiri mina wani nanga ndo maIsrael ngati kuti kudindire nujeni kudindire zidindo matuluka kabe nabo yayi atango asana apite basa amene anyamuka azipita achoke munomo. So akatuluka muja then yeah, I think the same system, the same
njira imwe ndimene somena kusogolo kuno azigwiso njira zingutumiza amalandira amene kuti amalandira anthu athasa kutumiza even ma-Israel anowakewo atakatumizaso pa ndege basi upanda madokumenti chanchane basi. So zitafika ku airport kumene kulipa tambo kunavuta ifoti amakana kwa nuti sumungalowe mu South Africa sumungalowe like sumungatsike ndege chifukwa ine sumuziwika identity yanu ndiyorani nake machoka kuti. So anafuna kuzati kwakulu unkulu you are gift of the givers yo ndamene ngosota anakana lokodina zitinto amene koko. Okay, so mpankhani ndingafika kwa president amene ngota okay it's fine let them in. So we don't know kuti amene anapanga organize imene zili ndani kutengana ma-Israel omwewo poona zoti pachino wa South Africa pacha mmapanga support eti simmasapota ma-Palestina tikupasana anthu tikupasana pacha. Remember kuti chinakwana akanakana pacha ma-Arab senator maiko ama-Arab akanakana ndiye I think anakuti tikupasa tikutumizana anthu so awatumizani 153. So yeah nkhani ndimene ndithu imene ili kumene kuku komabe by the way nkhani yakubola iwowa ndithu atuluka they're so happy akusangalala kuti atuluka mu dziko limene muli nkhondo. Mukudziwa kalenso niyo aliyese kukangokhala kuti kuli nkhondo aliyese amangofuna kupulumutsa moyo wake amangofuna kukhala pamalo pamene pali tendere pamene pali safe. So actually I can imagine kuti anthuwa ndikusangalala kuti apulumuka at least afika kuti kumalo kumene kuli safe kumene kuli safety. Enawo kuti andazibalawo maiko ena ndena akhala kunyamuka akupita enawo I think ndikuti akhala ku South Africa komweko yeah imene maripoti imene alili and komano nkhani remains nkhani ikutsalabe kuti komano ndani issue imene program imene organize imene iye chokera kuti fa iwene ifufuzira bwino ifa kutheka ndi ma-Israel pana zadalewo pomwe ndi ma-Israel ona amene moza anthu ali ku nkhondo like anthu ali mu nkhondo alibe access ndi anthu ake it's either ndi anthu amene ali ochokera ku it's either kuzikhala ma Palestina I don't know mwina anthu akunja othandiza kuti basi atulutse kapena atakhala ma-Israel omwewo amene apanga program omwewo kuti okay mwina tingoatulutsa nanga why like zinthu zake zodabwisa kwambiri zodabwisa nde after akapanga investigate akafufuza bwino tiona kuti chachitika ndi chani. Koma nkhani ndi imene kuti ku South Africa ndithu kwabwera ndithu anthu aku Palestina okwana 153. Guys, thank you so much Malawian cameras.